Kan phu lo zaangfahnak tuizan caan ah in coter ih Malaysia ram sung kawhhran fellowship dangdang le kan ram ihsin, ram hla sin ihsin tiin hmunkhat te ah amah sunlawih thangṭhat thei dingah in hipkhawmtu kan Pathian sunglawi sin ko seh. A ra suakkhawmtu nan zaten hi hmun ihsin nan kut nem ka lo kai. Pathian hnen ihsi a rami lungawinak, hnangamnak le thluasuahnak thar nan zate hnenah thleng hram seh. Tuiṭum ah Malaysia ah kum 8 sung caan ka hmang ve thlang ih, mino thawi pehpar aw in fellowship le kawhhran dangdang hi ziangtik takah ha aw hmunkhat te ah nannih kannih ti aw lo in a ṭhenṭhek aw zetmi kannih Falam minung malte hi Pathian kan sunlawih thangṭhat khawm ding ti hi thlacamnak thawn saduh ka rak that ve ih, Pathian in tuiṭum ah Exalter Group pawl a rawn cawk tho ih, anmai sumpai tamtak cem in Pathian sunlawihnak hrangah hiti vekin caan an cang suakter hi Pathian tlunah siseh, Exalter Group tlunah ka lungawi ngaingai ih, kan zate hrangah Pathian sunlawinak ruat in kan cangvai a si ahhin cun Bawipa thawn a cang thei lo timi a um lo. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ih a sunglawi ka ti ngaingai. Tuizan ah sim duhmi tampi a ummi karlak ah thuhnih tein Pathian ṭongkam parah ṭhum aw in sim duhmi ka nei ih, kan thinlung sangka ong in Thlarau Thianghlim kanmai pumpak ah hnaṭuan kan siang a si len, tuizan ih Pathian kan sunlawih thangṭhat khawmnak hin kan nunnak ah rah ṭha a suah ding hi ka thlaza camnak le ka beiseimi a si. Ih cumi kan thupi a khaikhawmtu hrangah Bawipa ih hmantlak zumtu pumpak mino Pathian fa timi kha tuizan ih kan ruahkhawm dingmi a si. Pathian ṭongkam ka run siar ding. Timote kuat hnihnak bung 2 cang 21nak. Timote kuat hnihnak bung 2 cang 21nak. Zokhal a ṭha lomi hmuahhmuah a hrial ih thiangte ih a um a si ahcun hnaṭuan sunglawi hrangah hman a si ding. A va ṭha ve. Ziangahtile pumpe awmi a si ih hnaṭuan ṭha ṭuan dingah a tiar aw ṭhepṭhepmi a si ruangah a Bawipa ih hmantlak a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in thluasuahnak peksak hram seh. Ka sermon ka peh cih hngal ding. Leitlun daan ahcun thilri pakhatkhat kan lei tikah tuihsun ni ih thar zetmi le a man khung zetmi khal khi kan von hmang, kan von hmang ih a quality kha kan hman rei le a tla deuh deuh, a ṭum suk deuh deuh ih a netnak ahcun ziang si? Hman tlak loin hnonmi ah minung in thil kan hmanmi a cang ṭheu. Asinain kan Pathian ve thung cun zianghman si lomi hmanrua tete le minung khal kha a hmang a si le zawi theih lo mi menmen kha mi ropi, mangbangza, mi nun thlengtu le a sunlawinak hmanrua ah Bawipa in a hmang suak ṭheu. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah duhdawtmi u le nau pawl, tuizan ah hin Jesuh Khrih kan zum ih vanram ticket, van kainak kan nei ih ka thih tikah Pathian hnen ka thleng ding ti lawng ih Bawipa in na par le ka par ih tumtah a neihmi si lo. Kan dam sung caan tawite ah hin Bawipa hin kan sinak vekvek in in hman a duh ih a sunlawinak, a ropitnak langsuaktertu ah Pathian in tuizan caan khalah in ko khawm si. Baibal sungah Pathian ih mi hmanmi pawl le a hmanmi thil pawl hi anmai lamah zianghman lo te an si nain Bawipa in a hman hnuah hin cun mi ropi, thil ropi ah an cang thluh. Thukam hlun kan zoh le ruat hnik aw si. Mosi tla hi maw dang awk so khaw si. Kei cu midang awk ka si, amah hin ka fit lo ti a thei aw. Nain Pathian in hruaitu ropi ah a can mai, kan Pathian sunglawi seh. Bawipa ih hman ding a siang awtu, Bawipa ih hman ding a serh thianghlim a ngamtu ih hnenah Pathian kutcak hi kan hlawhtlinnak a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ka peh hrih ding. Elijah cawmtu dingah Pathian in vate lak hmanah tlang ak kherkher a hril tla hi a mak ka ti. Cuih si in minung tamtak lakah Zarephath nuhmei nu a hril ih cumi hman a neihsunte voikhat a fa thawn an ei ih a thi ding. Cu ko kha Bawipa ih hrangah a on awk le vete in Bawipa Pathian in kum 3 le ti kha a sun a zan in mangbangza a cawm a si. Kan Pathian sunglawi seh. Bawipa in a hman hlanah cun mi menmen, thil menmen si nain Bawipa ih a hman hnu ah hin cun an danglam thluh, an man a khung thluh, an hmin a dai thei nawn lo si. Kan dam sungah hin a thupi tuk. Naaman phar a damnak dingah Pathian ih a hmanmi tla kha sal Israel nute a si. Thukam thar lamah kan feh ding. Peter nun ṭhangphawktu dingah Pathian in arkhuang tla a hmang men. Na nunnak ah Bawipa Pathian hrangah na ong aw in a siang aw si ahhin cun, na manglam hman in na ruah ban lo tiang hin Bawipa na lo hmang thei a si. Ka nolh hrih sal ding. Dungthluntu pawl tla hi nan ruat dah maw? Hnaṭuan lakah a niam bik a ṭuantu tuukhal menmen an si. Officer an si hai lo, mithiam khal an si hai lo. Asinain Peter le Johan tla kha zohman in an el neh thei lo khawp in Bawipa in fimnak a pek. Kan Pathian sunglawi seh. Voikhatte ka nolh sal ding. Minung 5000 cawmnak dingah khan Pathian in kan theih ciami nauhak pate ih a neihsun nga pahnih le sanghlawm panga te mei kha a hmang a si. Asile thusuhnak ummi cu tuizan ah kan ra suak khawm cio ih na nun le ka nun kan zavawk tikah Pathian in a lo hman ding zat in a lo hmang in na thei aw maw? Asilole Bawipa i hmang hram aw, i umpi hram aw, tiin teh Pathian hnenah thla na cam maw? Asilole Pathian ih a lo hman teh na duh maw? Leilung tlun ka dam sungah kei lennak hi Pathian hnenah ka dil lo. Larnak khal ka dil lo Pathian hnenah. Nan ka dilmi pakhat a um. Ka dam sung tawite ah Bawipa i hmang aw, cucu ka lungawi ka ti. Lennak ka dil lo, hminthannak ka dil lo. Na sunlawinak ah sir khat tein i hmang aw, ka lungawi tawk ka ti. Tuizan ah Pathian in unau a lo hmang thei. Lo hmang dingin nangmah talent ti theinak ṭha tak khal lo pe. Tuizan ah ra suaktu nan mit a ṭha a tam sawn. Nan kut khal Bawipa Pathian mi tampi kut thlai ding an neih lo lai a lo pe. Khuaruahnak khal lo pe, nu le pa, u le nau khal lo pe, kawhhran cawmtu khal lo pe. Asinain ziangmi thil pawl in ha na nun ih Pathian phuansuah awknak ding langmi kha dawnkham. Tuizan ah sup aw loin Pathian ih a lo hman na duh, Pathian ih in hman kan duh asile hi thil pahnih hi kan nunnak ah tuizan ah a tak rori in kan hmansuah ṭul. Kan ralring maw? Kan ralring ko maw? Cuih Pathian mi hman si kanmah le kan umnak zawn cio ah kan duh asilen Bible in in simmi cu Pathian ṭihzahnak thawn nun thianhlimnak kan neih a ṭul. Kan pianthar lawng a tawk lo. Van kan kainak hrangah Jesuh Khrih kan zumnak kha a hram a si ih, nan cumi lawng cu a tawk lo. Pathian ih mi hman si dingah hin cun ṭhat lonak pawl hrial tahratin Pathian hrangah kan serh thianghlim awk ngam a ṭul si. Tulai fang ih ka nun ih a leng zetmi cu Pathian zaangfahnak ah Malaysia ram ah kan ra ih, tuizan hi ka lo zoh rero ih, minta le mintami nan si thluh. A liamcia kum 5 ih nan zuk lo le kum 10 ih nan zuk kha von zoh ah, nanmah le nanmah hman nan zahpi aw men ding. A liamcia khan Mother's Day kan rak hmang ih, ka nu hi in dampi lai Pathian zarah. Ziang kha lo le ka nu ih zukte le ka zukte tla von tar ve sehla tiin ka zuk hlun pawl ka von zoh aw ih, a liamcia khi 2006, 7 lam ih ka zuk kha ka von zoh tikah keimah te ka zahpi aw, ka tar ngam sal lo. Ngaingai tein culai ah tla cun maw, hi lam thluasuah ka don dan tla a tam deuh lai cu. Ka rel duhmi cekci cu Midang cu rel lo, keimah le keimah rori man ka va si ka ti, ka zahpi aw. Pathian zarah hitawkah kan ra, harsatnak keh le vorh a phunphun kan tong ko nain Bawipa in in cawm ih kan hmel tla hi a ṭha. Kan ei in tla hi a thaw ngaingai. Milian kan ngai lo so khaw ngaingai tein Malaysia hin. Amah lawngte cu cutlukin kan mawi ko. Asinain hitawkah tulai sanah zumtu le zumlotu kan danglamnak a lan lo lai ka thinlung a tum zetmi cu leilung tlun sansia in in nen rero lai ah kanmah pawl hi hing kan kiangkap ih zumlotu le Pathian nung thei lotu pawl anmah ih nunsia kan va cawng si loin kan nun in cawng seh ti hi ka nunnak ih langtum bikmi si. Na nun kha lo cawng seh. Na nun ih Jesuh ummi kha na nun thianghlimnak kha hmu seh. Sual na huatnak kha na nunnak ah hmu seh. Zu in ve thei na si ko nain Pathian ruang na hrialnak kha min hmu seh. A lenglam ih kan phaw lawng si loin kan nunnak taktak ih Pathian ṭihzahnak ruang ih nun thianghlimnak kan dawinak cun kan phu lo Pathian ih khaisannak in thlen a si. Kan Pathian sunglawi seh. Hitawkah hin Baibal in a ti, zokhal a ti, na tel, ka tel, a ṭha lomi hmuahhmuah a ti. Thlarau Thianghlim na sungah um a si ahhin cun lo theihtertu na nei si. Khuimi ka tuah ding, ka tuah lo ding ti Thlarau Thianghlim in a lo theihter ringring ding. A ṭha lomi hmuahhmuah a hrial ih a ti. Hrial timi cu tuah thei, tuah lo thei dinhmun a si. Na in thei, na in lo thei. Na hrial hrim, na hnong hrim, Pathian na hril hrim. Pathian dungthawn na hril hrim. Fala tlangvalnak ah buahci awknak hnakin thianghlim tein nun na hril hrim. Hrokhrawl zet ih sumpai ngahnak hnakin Pathian mithmai zoh in harsat na hril hrim. Cawi na hrialnak cu Bawipa hrangah a mankhung tukmi si. Zohman in an lo hmu lo nain mak in petu Pathian khin in thlir ringring si. Kan Pathian sunglawi seh. A tikcu caan a kim tikah langhngan in mak petu in a lo khaisang ding. Bawipa in a lo hmang ding. Bawipa in a lo umpi ding. Ziangahtile phuahcop si loin a hrial ih thiangte ih a um a si ahcun hnaṭuan sunglawi hrangah hman a si ding. Pathian thu a pelh dah lo. Joseph hi kan ruat dah maw? Tuisan ah hin kan Laimi lakah hin Pathian in Joseph vek mino in ṭul si. Fala le tlangval, kiang le kap sualnak vek ih awn ve mei lo, tlu ve mei lo. Joseph vek ih Pathian ṭihzahnak ruangih sualnak tlansan. Hi lawmmam ih sal a si na ko nain Egypt ram Prime Minister dinhmun, Egypt ram runsuaktu, Israel mipi hmuahhmuah runsuaktu ah Pathian a hmang hi a ngaingai tein tile thinlung le nuntak zohtu Pathian hmuhnak ah a rak qualify tlat mei si. Hallelujah! Tuisan caan ah duhdawtmi unau, a lenglam kan phaw lawng si loin kan thinlung le kan nuntak in zohtu Pathian hmaiah kan qualify a si len Bawipa in in hmang tengteng, in hmang hlah ti kha lawla hmang loin Pathian a um thei lo. A thutiam parah Pathian a ding. Kan Pathian sunglawi seh. Daniel le a rualvah pawl tla ka ruat rero hi. Daniel bung 1nak cang 8 tla hi ruat hnik uh si. Daniel cun siangpahrang inn ih rawl le zu in tahratin rai thiang lomi si lo dingah a thinlung a ṭhen cat aw. Nitin kan nunnak ah Pathian thununpi ding ih Pathian fa kan sinak ruang ih danglam ngam ih thuṭhen cahnak kan nei a si len, cuih kan thuṭhen cahnak ih dungtin ahcun thluasuah malsawmnak um ringring. Siangpahrang zu thawthaw phuahhlam a phunphun a tuah thei ko nain zohman pastor ih sawm a ṭul lo. An saya an um lo. Kawhhran upa an um lo. Nun bihtu le siartu khal um lo. Kannih cu ngaingai tein ti le maw, kan saya le kawhhran hruaitu pawl in maw, tu le tu in tong leuhleuh ih kan nun in thlirtu an tam tuk si. Nun bihtu an um lo nain Pathian hmaiah thiang lomi sinak cun tin, maidang duhnak le tisa nomnak rori a van hrial ih, Ngaingai tein Shadrak, Meshak le Abednego pawl ih nun linglet thluhtu hi ngaingai tein kan ti si, Daniel ih nun si. Nangmah pakhat, keimah pakhat, mi tampi an tluk, an duhduh, an nun lai ah, Bawipa, nangmah lawng ka lo pawk ding. Ṭap cing khal in cross lamzin ka thlun ding. A har a si khal le ka taksa ka nunnak na hrangah ka hlan ti. Pathian hrangah kan ti thianghlim a si ahhin cun, cuvek minung pawl kha Bawipa in a kaam thei lo. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Kannih cu Bawipa, ka nunnak ka lo pe, ka nunnak ka lo hlan kan ti nain Bawipa in in it lo ṭheu ko voi tampi cu. Ziangahtile hitawk lamah thlah sian lomi sualnak phunzakip kan kawl lai cu teh. Bawipa hrangah na ti thianghlim aw ngam a si len, Bawipa i hmang hlah ti khawla Bawipa in a lo kaam thei lo. Kan Pathian sunglawi seh. Tuizan caan ah hin Pathian hrangah danglam ngam aw. Zumlotu pawl lakah danglam ngam aw. Van ka kai tak ah a tawk ti men hlah. Ka nun rori, na nun rori hin Jesuh cawimawi seh. Cumi na nunnak ah um a si len, Bawipa Pathian ih hmannak, Pathian ih kutcak na parah a lang ding. A pahnihnak le a netabik ah sim duhmi, Pathian ih in retnak hnaṭuan ah pumpeknak taktak a ṭul. Voi tampi cu Pathian in retnak ah kan hmanhmawh ṭheu. Pathian a hmanhmawh lo nain Pathian a tlai dah lo. Hallelujah! Mizan ah hi sam ah cuaite thawn kan cat aw phah, ka cat ngam lo phah. Tuiṭum ah nau le pawl ka telpi thei lo nain anmah in sapa tiin ruahnak tete in rak dil ve phah ih, zianghman tla cu ka tawlrelpi theimi um lo. Anmah hi an fel zet, ka lungawi zet. Sam ah cuaite a visa thu ah ziangtin ha tiin zinglam 2 3 tiang hei cat ngam phah, cat ngam lo phah. Asinain Pathian in a tikcu khel tein a rak hruai sal. Kan zum ngam a si ahhin cun, kan hnaṭuan parah kanmah in a ṭha bik kan suah a si ahhin cun, Bawipa Pathian in in bom ding hi a tiar ringring a si. Kan Pathian sunglawi seh. Kannih cu kanmai lam in kan ṭuanvo, kan ṭuan duh lo ih midang kan tun tikah Bawipa Pathian hin kanmah khal in hmang thei lo. Curuangah a pahnihnak ah na liang par ih Pathian in hna a lo pekmi kha tu ah a fate tuk aw ti hlah. Keimah thawn a mil aw lo ti hram hlah. Khai fate zetin na tuahmi kha Pathian a zoh. Luk bung 16nak cang 10nak ah kan Bawipa Jesuh in thil fate ih rintlak a simi cu thil fate, thil tumpi khalah rintlak a si ding. Thil fate thu ah zumtlak a si lomi cu thil tumpi khalah zumtlak a si lo ding, tiah a ti. Voikhat cu keimah ih mit takin ka hmu lo nain an rel ka thei ringring ih thungai thu a si ko ding ti ka ruat ih Fala hlasak thiam zet pakhat hi amah khal milar pakhat a si. Sayapa in crusade ah ziang khal lo le nang singer in Pathian hna kan ṭuan tlang kei tiin a sawm ih khai Fala a lar lai zet a mawi lai fang khal a si. A, sayapa ziang khal lo le nangmah in sawm zarh ciah le kan concert neih ding kha, lapsong maw khawvel hla concert neih ding kha a deng aw cekci. Curuangah ziang khal lo le in ngaithiam mai aw. A hmaisa concertnak a feh phot ding ih neta ah caan dang a um sal a si len crusade-nak ka lo thlun sal ding a ti. Pastor khal cun ti ngaihnak a thei lo ih si ko seh a ti. Tin zarhkar khat a liam ih crusade khal an ṭheh, concert khal an ṭheh. Voikhat cu pastor cu cuih Fala nu singer hnenah a va leng ih, "Dam maw, dam sayapa rung leng aw. Zangfahten lakphak in run tuah dawk hen." Cuih Fala nu cun lakphak a phiau ih thaw takin a tuah. Cutikah sayapa cu a pe, "Sayapa kha rak in aw," a ti. Cule Fala nu cun coka lamah thil dang tete a tuah rero. Sayapa cun a in, a in, a in ih a in ṭheh zikte ah hin a tawhnepte malte khi a tan. Cutikah a rak hngak Fala nu a ra ih Fala nu hnenah, "Kha, himi hi in aw," a ti. Malte a tangmi kha sayapa in, "In aw," tiah a ti. Cutikah Fala nu a thinheng. "Sayapa, na rauh tuk lawmmam. Mi na hmuhsuam. Ziang so na ti duhsan ka thei lo," a ti. Cutikah pastor in a timi cu, "Ka inn bang a hleimi malte ka lo pe, na ning a na tuk ti aw. Bawipa Pathian hin na mawi lai tak, na vang lai tak, na thiam lai tak hiau ka lo hman duh ve. Na man khun nawn lo nu, na tlak tlai nawn lo nu ih Bawipa hrangah na pumpek aw kha Pathian hrangah a sunglawi lo. Atu fang ah hin khaw Pathian in lo hman a duh," tiah a ti. Ka sim duhmi cekci cu, zo pawl ha Pathian a hman ti si len, Bawipa ih retnak zawn zawn ih thatho tak ih pumpe aw pawl an si. Malaysia ka experience ihsin pakhatte ka lo ruah ding. Ka ṭong ka khar vivo thlang ding. Hnaṭuannak ramah kan um ih kawhhran dangdang ah kan um ih, vei tampi cu kawhhran ih pumpek awk tla a har zet. Nan nan ruat dah maw? Pastor kan si ah maw? Kawhhran hruaitu kan si ah maw? Kawhhran ih kan tel ih committee ah maw, Pathian in hman theihnak zawn ih kan tel khi kan man khun lai tak si. Khai, thu a hnok tuk aw, a buaithlak tuk aw, tiin kawhhran committee ah maw pakhat khat ah na tel duh lo a si len, ziangtluk na thiam, ziangtluk na nei a si khal len, a pumpe aw kha Bawipa in a run thun ding ih, nang kha na hlei deih ding. Mithiam zet na si nain hman lo ah na cang ding. Talent ṭha zet nei na si nain sor lo ah na cang ding. Bawipa in a lo hmang lo, in hmang lo a si len, kan lennak hi sullam a nei lo. Kan thiamnak khal sullam a nei lo. Curuangah kan nun a tawi ih nun pakhat lawng kan nei ih, Pathian in cuih nun pakhat in pekmi sungah kan liangpar ih ṭhum awmi ah tlansia mei hlah uhsi. Bawipa zoh in ziangvek harsatnak khal a cahnak ringin pah tlang uhsi. Pathian hnaṭuan ding um a si len, a ṭuantu bik, a bangtu bik si aw. Mark petu cu Bawipa kan ti zo kha. A bangtu bik si aw, a ṭuantu bik si aw, a tuartu bik si aw, a pe awtu bik si aw. Bawipa in a lo hmang a si len, cucu na man khunnak, ka man khunnak a si. Curuangah ka ṭong ka run khar ding. Tuizan caan ah kan Laimi hmun dangdang ah kan ṭhekdarh aw ih, kawhhran khal, fellowship khal a dangdang tein kan um ko nain, Pathian in tu Malaysia tla cu MCCA hmang tla in in fun khawm deuh deuh ih, Pathian mithmai zoh in pumkhat kan sinak ah kan fun khawm aw deuh deuh ih, tu kan cak deuh deuh si. Kawhhran tin khal sisehla, a bur ih kan ṭuan khawmnak khalah Pathian mithmai zoh in nun thianghlimnak kan kai kei uh. Kan liangpar ih ṭhum awmi hna ah a zam ih a tlantu si loin pumpe awtu, a bangtu kan si ding ih, cuih dinhmun ah Pathian in kanmah le zawn in in hmang khawm a si len, a bur ih kan cangvaihnak hmang in tuhnak ih thil ropi sawn, thil tum sawn Pathian sunlawinak hrangah ding a si. Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Lungawi.